Բուժը բուժել բառին արմատն է։ Ուրեմն, ի՞նչ կը կոչուի ակռայ կամ ատամ բուժողը։ Ատամնաբուժ։ Անասուններ բուժողը՝ անասնաբուժ։ Աչքերը բուժողը, աչքին նաեւ ակ կ'ըսենք, ակնաբուժ։ Հոգեկան խնդիրներ բուժող բժիշկը՝ հոգեբուժ։ Վէրքեր բուժող, վիրահատութիւններ, այսինքն՝ գործողութիւններ ընող բժիշկը՝ վիրաբուժ։ Մանուկները բուժողը՝ մանկաբուժ։ Ոսկրային հիւանդութիւններ բուժողը՝ ոսկրաբուժ։ Մասնագիտութիւններ կամ արհեստներ կան, որոնք գործ արմատը կը սիրեն։ Երկաթ՝ երկաթագործ, ադամանդ՝ ադամանդագործ, միս՝ մսագործ, արծաթ՝ արծաթագործ, ատաղձ՝ ատաղձագործ, դեղ՝ դեղագործ, ժամ՝ ժամագործ, փական՝ փականագործ, զէնք՝ զինագործ, հաց՝ հացագործ, հանք՝ հանքագործ, այգի՝ այգեգործ, քանդակ՝ քանդակագործ։ Այս մասնագիտութիւններն ալ բան վերջաւորութիւնը կը սիրեն։ Ըսեմ, որ բան մեր լեզուին մէջ բացի խօսք իմաստէն ունի նաեւ գործ իմաստը։ Մաշկի մասնագէտին կ'ըսենք մաշկաբան, սնունդի մասնագէտին՝ սննդաբան, մանրէներու մասնագէտին՝ մանրէաբան, կրօնական հարցերով զբաղող մասնագէտին՝ աստուածաբան, կենդանի մարմիններու կեանքով զբաղող մասնագէտին՝ կենսաբան, լեզուներու մասնագէտին՝ լեզուաբան, երկիր մոլորակի մասին ուսումնասիրող մասնագէտին՝ երկրաբան, սիրտի մասնագէտին կամ բժիշկին՝ սրտաբան, հնութիւններով զբաղող մասնագէտին՝ հնէաբան, մարդու բնութեան մասին ուսումնասիրողին՝ մարդաբան։ Արարել կը նշանակէ ստեղծել։ Արար մասնիկով այս մասնագիտութիւնները ունինք. գործ առաւել արար, գործարար, խոհարար, ներկարար, փրկարար, կազմարար, շինարար, աճպարար, հաւաքարար։ Գործեր, մասնագիտութիւններ ալ կան, որոնք չեն սիրեր իրենց քովը մասնաւոր արմատներ կամ ածանցներ ունենալ։ Կօշկակար, դերձակ, բժիշկ, երաժիշտ, երգահան, հաշուապահ, օդաչու։ Ուրիշ ի՞նչ մասնագիտութիւններ գիտէք։ Գրեցէք մեկնաբանութիւններուն մէջ։ Այսօրուան համար այսքանը։ Կը հանդիպինք շուտով։ Լաւ եղէք ու միշտ յիշեցէք, որ սորվիլը դիւրին է։ Յաջողութիւն բոլորիդ։